Masan, hitobang nilhah apha eimusah kit u Pathen thangvah in umhen lang, tu nilhah a nam chungchang thudol a hetnom ahileh thu kisei ho ngainom ho jousen hiche channel hi nahin vet thei kit jiuvin, nachung uva kakipah in, chule keima jong hitobang damna kanei jeh in Pathen avelin kathangvah kit in ahi. Tu nilhah a kahin seinom chu ahileh, adang ahin, tulai hin TV channel jong inei pouvin, chule radio ho jong inei pouvin ahi. Ivangphatnau hi, hiche YouTube video a kona hi ilunggel isei uva, Pathen thusei ho hihen lang, nam thusei ho hihen lang, chule muntina ikimanchah nau thu ho hijongle hichea kona hi ikijah tutu theiu hi hamphat um mama ahi. Chutilou hen lang le, masang jep ho chu hen lang le, Meitei ten media jouse phatah a control a, eiho thuseina ding mong mong jong umlou ding ahin. Chule DD hen lang, AIR hijongle, ani ni a Meitei ten a control na chung chuna jong chu mun dang a ho jong khu phat inei lou diu ahi. Ahivangin independent journalism ho, journalist bol ho toh ikihou thei uvin, chule government channel ho sangin ama joh min havet joh nei le hichea kona hi ithu jong gam khat na idihna u hung kithang jiji ahin. Chubana hoilai mun hijongle, jat le nam a puhnat le nei hon jong in mun uva kona jong ideidei isei thei uva, chule angainom hon jong hitia chu angai uva ikitilkhou khou theiu hi hamphatna lentah khat chu ahi. Hitobang technology khanga jat le nam thu ikisuhtoh jou hih uva le hin, aban hi ipi ti ding tam ti chu eiho dinga hi thil hahsa tah ahitan ahi. Ajeh chu thil kiti hi dal lou hela, thum lou hela mukhang umin, aban kit le ithum a le kimukhang jong um kit in, aphat hung che be kit na le chun amu a mulou khang kiti chu hung soh kit ding ahin, hichun adalhah nam ho chu nam lah lah neo mong mong ahi a le achavai mong mong ho chu hung hi ding ahitai. Tua igamsung u dinmun ho ivet na le hin, laiya eihon state ithum ho chunglang peh a thil hung chena ding jong hi aum a um ji ahin, ajeh chu Union of Burma jong Myanmar asah uva, ahivanga tua khu military government hi kum ni kum thum hung ma le hin amaho jong hi kile lha ding. Abana hi koiyin vai an hom a, koiyin thaneina an tu dem jong chu seithei ahipon. Chule Bangladesh government jong ipi hung ti dem. Chubana eiho Indian government jong hi eihon tua hi kineppi kei vang uva hi abana ipi hung soh thei dem ti jong khu hetthei ahipoi. Chule India gam a dinga hitobang kidouna ho um ding hi mi khat toh thi jongle, ahileh khat in meithal achai a jongle thupi tah a kiseina gam a hi, hitia hi mipin meithal kichai a, sepai hon jong hitia hi mi mo vat vat diu kiti hi ini gel a le hin, hitobang ho hi hung lhun ding jong chu pumtah a kitahsan lou ahin. Ahijongle Pathen a kona thil hung lhung chu ahi ti chu eihon itahsan u ngai in ahi. Tulai hi lunggel kibah lou jeh a, nam chungchanga thuseina hen lang, Pathen thu langa kon hen lang, research langa hen lang, history langa hijongle hin, eima lunggel chepi te ahi uva hin, khat le nin thu ahin sei ding, idea share ahin bol ding kakiphalam in, koimacha phone jong kalah nom pon ahi. Ajeh chu jat le nam a dinga na itoh dinga le hin, kigon dan het ngai in. Tua eiho hi akipan til til jong ihiu, chule akim lang pha jong chu ihiu, ani nia ikop u ahin. Chule i society u hi revolution hen lang reformation hijongle ani nia hung che kop kop ding, chuchu ahi tabou in ahi. Na kiti hi nilhah a ilup ma kigel teng le khun, jinga itoh ding pa khu, thil jouse chu eiman plan kibol cha ahin. Ahivanga nisa hung soh ding ham, ahileh go ju ding ham, ahileh hui kinung ding ham, ahileh ipi um ding ham ti chu eihon khet pouvin ahi. Ahijongle chun, goju mei kai le le sei ho chun, muchi chivo jong chu alha thei lou ding chu ahi jeng bou in ahi. Van lang le le ve a, kidipen ho chu. Hiche tabang chu ding ahin, tua eiho nam chungchang a jong hi, ikigon nau chu, thil chom ahin, ahijongle aphat le anikho ahui nun ho, leiset chung thilsoh ho ivet na le hin, eiho dinga hi advantage hi hung hoi cheh cheh, hung hoi cheh cheh ahin. Hiche hi ibola kasei ham tile, eihon i strength u, i thaneina diu chu ipi ham tile, lunga kinepna pa jong chu ahin. Tehse khanga ahileh, themgao ho, Kol themgao ho hen lang, eiho lah a themgao kiti a le, lhagao khang kichai tai, ahileh themgao khang kichai tai ta, i pan dei le ji uva imacha um thei pon. Tehse hon, Kuki te hung let ding thu nei sei ji ho tabang. Ahileh, Kol langa Kol thempu hon, achaina le Kuki te hung len ding ta nei sei ho tabang ho chu. In suhtuh tuh a le thil hi hung kituh tuh jeng ahin. Chubana, Manmasi chate ta, Manasi kahe ta, research nei bol ho, thil bol ho jong hi, ani mu jong hi. I mu nau chu alhing kei hijongle, adihna tampi um in. Ahivang tuni geiya hi thu khat akisei a le, abul langa kipan ding chu chu kakhol to ti tia dan khun um jiuvin. Thil jouse akhol thei chan akhol a, thil jouse kichai a, chubana chu mi thusei jouse jong ngailou hi lai um uva, tua hi aphat chu ihin dal lhung ngai tan ahi. Tuna kasei nom chu ahile, gal kiti ahung lhun ding jong hephalou, ahileh jat le nam ma ding hiche kitong le phante ti ana gel lou hel ho dinga chu tuchung gal a thilsoh jouse hi lungdon don um ahileh, thil ho hi thanop nop jong um ahileh, sei nom nom um, toh nom nom um a jong chu um in. Thil imu jouse u chu thil thah ngan ngan dan a ingaito u ahin. Hiche tabang ho dinmun hung hi teng le chun, ahin inam thusim ho hesa ho dinga chu alui mama chu history repeat itself ti tabang chu hung soh jing kei ahin. Hiche kahin seilo nomna chu ahile, history sim ho dinga chun, diplomacy jong chu het ngai, diplomatic skill jong chu nei ngai. Ahijongle hin, thung kipat tile chun, Mizoram, Aizawl lang idal dal uvin, hiche a chun, Zo United ho, Zo United ho in phutdoh uvin, hiche a chun Mizo te chunga ikinem uvin ahi. Ahivanga Mizoram government chu ichan a, eihon ikineppi thei, kineppi theilou ho jong chu, sotna thusim a umsa ahibou in ahi. MNF a mi chu ijat ithi uva, ahileh galkap chu ijat ilut vang uva chu, China a training Kuki mina Pu Demkhosih ho la in galah vanga chu, state mu ding kon hung hi phat na chu ipi ti ham tile, eiho hi ihui thanom mong mong lou ahibou in ahi, Mizoram te hin, Lusei Hills a cheng ho khun. Eihon kasopi, kasopi ti vang uva hi, Chin, Kuki, Mizo kiti insunga dinga hi, lungpi kengpen hi, eiho hi, ihi jing uvin, ahivanga mimo pen a ipan u hi. Amaho kihouna ji pao ho khu ivet na le khun, Mizo tongso tholou, eiho ahilou ti chu ahi jeng in ahi. Hiche ahi a chu, eiho Manipur lang mi hong chu state khat na i umkhom ding ho chu agel a le chun, amaho sanga chingjo, phaljo, ahileh ipi jo bang khat dan a chu agel nau aumin, chule pao le le jong hi, habotna kibotto thei ahi a chu, hiche common language ahileh ding language mai mai a jong chu kiboi thei dinga chu kium ahibou in. Kikhenna ahileh geographical variation jeh a gam chom chom a, apheng len tah tah chom chom itoh pha jeh uva hi, ichondan u jong hi halkhat kibang talou, chule lunggel u jong hi kibang talou hin. Hiche amaho dinga chu insecurity khat um hin. In a isanga thunei jo ding khat kikoulut tabang bep khu ahibou in ahi. Hiche tabang dinmun ahi a chu, Zo jong chu isei diu hi, ahijongle asei phat um hin. Hat ding deina in Mizoram a pansat ding, pipi ding, ahileh thil kithum ding tia le, hiche imacha imu lou diu jong chu kahe, ahijongle ana kisei nom pon ahi. Ken interview lui ho a kan lhana ji ho khu, talk show kana bol ho, kan lhana ji ho khu adang ahipon ahi. principle nei hi ahi a le, hiche hung soh ding heta khu jangkei a kadinpi a kana chepi hin. Tekah nan mangthai thul toh kihou ho a khun, Mizoram a kona pansah ding, Mizo te lunghol ding tiu ni. Mizoram te lung chu ithol kihol lung chun imacha hi chom lou ding hi. Tekah nan tua thu kasei hi kiseisetna ding ahipon, ahijongle ikeng uva idin thei teitei u ngai ati pa jal a kasei hi. Tun Mizoram boi hen lang, eiho boi toh boi hen lang le, Manipur lang mi hi, mi 70, 80 beh jong gathi mai thei u. Mi gam a galsat hi athai thanop u hin. Ahivanga tua Mizoram te a chu ipi soh em? Ama kona relief material ho hen lang ipi ho hijongle chun state government khat, budget khat, alo lo lo thei khat dinga chu cho khu kidoi lou hin. Gujarat earthquake relief dinga KCC, KBC kiti hon thil an tu bep bep mu khoi bou in hi, eihon thupi tah a isei vang uva chu. Hiche chu amaho boi a, boi jongle chun eihon hita khu ipanpi jou thotho diu chu ahi bou in hi. Hiche amaho a kona thil thupi tah a, galbol a, lolhin a, ahi a le, Greater Mizoram ahi a le ipi ipi alen jep chu ibol ding kiti pa chu amaho a kona imacha umlou ding hi. Tuchung MP election ding a jong chun, eiho political party ho lah, hita fund nei jong, sum nei jong chu ahilou jeh chun, Mizoram a ZPM te, Zoram People Movement te, ahung lendoh in ahi. Hiche a Pu Lalduhoma ho chu ken jong Messenger lah ka text in ahile, aman jong kipah tah in eidonbut in ahi. Hiche MNF chu ana kitahsan lou jeh ahin, chule amahon Manipur lang Kuki ho hi ini dalhah u ahi jeng bou in ahi. Ahijongle tua Zoram People Movement kiti pen hin Zoro ten ana chepi Chin Hill a ho le Manipur a Kuki ho, Pu PS ho lamkaina ahi a le CSO koi koi kitho a Mizoram te toh Zoro Conference ho jong ana bol jiu ahin. Hiche toh chun, Mizoram government chu kiling a ahi a le, ama kona chu Zo chate tiu, Zo sonte, hiche te insung dinga chu amahon movement tabang ipi tam, ipi ham khat advantage tabang khat lahna thei a chu natoh diu ham ti chu kei jong kaginchat ahin, ahivangin Pu Lalduhoma in eidonbut chai le ZPM te nei tahsan na chung uva chun kakipah e, hijongle keiho domestic policy kalval a kaboi lou diu ahi tin ahi. Chu chu vetna le chun tu hi kitho ding lai ahin, ahijongle chun Manipur a mi sopi ho hi Parliament dunga Kerala MP ho, West Bengal MP ho le Mizoram MP hon eina dinpi ho chu, hiche kalval a chu Mizoram state a kona, Meitei ten Manipur government in Arambai te kithopi ho, gun tabang lom lom a chu kithopi ho jong chu ahung doh ding chu umlou ahi jeng tai ti chu ihet diu ahin. Hiti ahi a chu eiho keng a idin thei teitei u ngai in ahi. Hiti ahi a chu hat ding deina a imin u Kuki kiti jong chu hoilai bang khat na idalhah pau a, hiche a chu thil ibol uva le imathah diu ahin. Hiti ahi a chu ken atil a pat na Zo United kithom hen lang, Kuki Zo tina panga besah jong leu hen chu chu ahi tia pat na kana deilou pehpeh chu ahin. Ahijongle hin Kuki te suhtoh ding ti lai seuva hi thil khat khat pengdoh jing ahin. Tua eiho sanga ana gamla jep chu koi ham tile, ham le pao a kigamla jep mi. Chandel langa Khul a kona hung kon hon Khulmi Union in phudoh u chu eiho lamkai thep lou jeh ahin. Tua Chandel district jeng jong khu Analmaring Lamkang tilang Old Kuki kiti ho khu, amaho khu historically a Kuki hiuvin, tua politically a hi Naga langa beh thu ahin. Ahijongle eihon map lentah a isem khum khum jiuvin ahile amaho phun jong aphun pouvin, kahe jong ati pouvin, kahi poi jong ati pouvin. Hitia chu mo vet na igal vet jing u chu ahi. Aban kit na tua movement khat tabang hung um kit na le abana hi ipi soh kit nam tile Homeland in del jou ahi. Zomi kiti hung peng kit in, hiche Zomi, Khulmi a kona Zomi abana hung soh kit in. Hiche masanga jong chun Malte toh jong hiti chun insunga kihetkhelna chin um in ahi. Pu Halkhumang Haokip thusim kasim a le, kei kalungthim tongkha pen chu adang ahipon ahi. Hiche tobang thil ho hi khuitoh toh na dinga hi, mi usin resolution kila hih jongle, lamkai chingthei, musaona nei hon, thil khat ana bol ji a le, choi chamna le lungmonna, ahia le kilunghetna ho ana um jin ahi. Ama khanga 1960 vel a amaho dinga chu kum 10 bep chi ana hi ding ahin, hiche Mal gal ana tiu chu, Thadou le Mal ana kidou chu. Hiche gal ho suhmang na dinga chu, aman Cabinet Minister Pu Rothanglen a, sorry, Pu Nguldinlen ana thusim ho chu ivet na le, lekhabu a kijih ho, aloupi na hi. Malte toh i relation u semhoi na dinga chu aman cabinet chu sacrifice ana bol jing ahi. Churachandpur district a kona cabinet ni um ding chu tahsan umlou chu ahi. Chule aman aginchat lou hi ahijongle, aman hitobang post atuh thei kiu ku ahi vanga chu, hiche sopi Malte chu ana pe a chule ikah lah uva relation chu ana semhoi ahi. Tua thu isei a le hin, kikhopna khat na che jongleu hen, akikhom a che ho jong chu lunggel kibang ihi jilou jiu chun hung potdoh uva jongle, resolution itobang in um jongle, eima dei a chu che hai, ahia le khat nin ikihou masanga nei jih chai ham, ipi ham khat khu, hiche tobang ho ibol nom ji uva hi. Meeting hen lang, election hen lang, ipi jongle, ilah uva ibol lou hi kitona chu um ji pon. Ahia le report jong kibang ji pon. Khat asei chu um hin, khat asei chu um hin. Chuchu kihouna chu la thakhat hi ji hin. Tua kan vel lah nom chai le, eiho Thadou Kuki speaking ho toh hin, Paite ho, Zomi group ho, Zomi dei ho hi. Chu beina ding ahin, Kuki Research Forum ahia le intellectual organization ijat bang khat chun, Kuki Inpi latest election a chun, Pu Langkhanpau, ADC chairman pa chu sot ding kati uve. Chujongle, any Kuki ahia le Thadou, ahia le Thadou Kuki lang hon, hiche sopi a pao koi jat lang ho hi, hiche president post on utin, Zomi Council kiti ho chu amahon a silent uva, ibon uva Kuki hina diu chu tup ute ti chu ana gong uvin ahile, ZRO ho hin, koi koi ho hin, amaho chu kimupi uvin ti chu ahi. Ahivanga chun, phat changin election chu ahung um kit in ahile, news a hung kisul hen, eiho election ho hi atha thupi ji hin, vote lha ding jong chu lhimtho hen lang, laso ho hi jongle hiche gei a chu um jin. Ahivanga report hung kipe phat le chun ama kai e kiti kalval chu kisei lou hin. Mi jat nin vote alha in, hijat alha lou um in, hijat akai ati ho chu um thei lou khop ma hi. Eiho kah a hi, election ti dei, selection ti dei, ipi ti dam khat hi gangchal chal a ibol ji pau hi. Hichu hi transparent hi ji lou pa hi. Aboi ni boi ji uvin. Chule hichu chu Pathen henga ilhan doh kit uvin, kihasil noi ni pai ji uvin ahi. Hiche kasei nom chu ahi a le hin, hiche channel a kan sei jou a jongle hin, mi tamtah chu kinel nau hite a jongle chun, hiche tobang, Zomi te thip jouna dinga, hitobang offer chu akibol khai ti loi, akibol kha poi ti loi jong um in. Alang alanga chu meeting a jao chih chih ahivang uva chu, akihou ho chu hoilai a kihou uva, vote lha ding mai mai a che loi um a, ahia le thil asoh ve a che ding loi um a, ahia le asemtoh dinga loi jong chu um jin, mun khat a iche khom vanga chu, thil jouse hi ibon cheh kei a hetna jong chu kibang ji lou hin. Hiche tobang chu kana bol uvin, kalolhing pouve ti ho loi jong chu khat hin, akibol poi ti ho jong chu khat ahi kit uvin. Ani ni a chu, kinelna ama le chun, ani ni uva jong chu hin kiseisah ding hin, akithu jo uva le. Hiche kasei nomna chu ahile, Pu Holkhomang in, Kuki society dinga toh nom tam dan dan chu adang ahipoi. Amaho loi cabinet ahia le MLA tet tet khang uva chun, Meitei te lang Naga te jongle, koima chan ijat le namu chu ana mo noise pon ahi. Tunia eiho min inoise nau hi ahile hin, amaho tobang figure nei chu, ahihah le jat le nam ngailu, thusim he, mi hangsan kiti chu ilah uva kivat jeh a hiche soh hin, Biren ho, Biren kimanchahna video ho jong hoitah a ivetna le, ilah uva lhet dan a ipi dan ho khu ivetna le hin, apatna langa hi, hichan lom lom a plan agon dinga khu ana umlou ahi bou ahi. Amavang imitmo hen hun uva, ithutah mo hen hun ivet uva, ikilhen dan u ivet uva, ikilamkai dan u ivetna le hin, kijong nante, akisuhto kah uvin, akihouto kah uvin, gam khat kichai nante tia khu ana ngaito in ahivangin, achai jou deh pon ahi. Tua Pu Holkhomang in cabinet kiti minister ho chu ibola dei ham tia le chun, Manipur Chief Minister ahihah le Manipur government in na atoh dinga le chun, kajat le kanam, kagam leiset tongkha thei thil ajaona lou ding lai chun kei thu nei nge ti chu ahin. Hiche dinga chu aman cabinet chun hichu dei jin. Ahivanga hiche adei vanga chun, ikah lah uva thil hoilou tah khat ana um kha a chun, hiche suhchamna dinga chun cabinet minister chu Pu Ngurdinlen ana hop in ahi. Kuki Inpi election, last election a jong chun, aumchan dan chu, Zomi lamkai a dinga Pu Langkhanpau ho tobang chu ana kitohsah a, ahinla le tuni nikho hi angai ngai hi diu ham, ahihah le ipi ding ham ti chu vetlhahna khat chu um ding ahitai. Ahijongle hiche chunga chun akiboldoh lou jeh in kingohto pou hitin, kiboldoh jongle ipi chu um hiponte ti jong chu sei pou hitin, ahijongle, i try uva, i tahsul doh u hin, i jol doh u hin, hiche tobang chu ana gel ho chunga jong chun kakipana kaphongin, chule hitobang ho chu ijat le inam sung uva Pu Holkhomang lungchang tobang chu ikan diu ahi. Hiche Kuki Inpi kiti ho, CSO hi tolop sanna jong ahipoi, chule thu chu chana chena ding jong chu ahipoi. Amina chu kilunglhaina khat a chu kipang ji ahi, ipan jiu ahi bou ahi. Tua MP ahihah le cabinet minister ho ahi chu tol lheh thei lom lom jong chu ahipoi. Hiche sanga thil thupi bon chu min sacrifice abol thei a le hitobang, amina upa hina ahihah le amina lamkai hina kiti ho chu khat isot uva, eiho atohson chu ipan uva ikilhonpiu chu, chu thil hoi a hoi ding ahin. Tua jong Lamka sung lei lei thu igel uva, laiya khu thi chan geiya kivet da leu a decision ho ilah uva, Zomi tia jongle chun allergic mo chia chi ding jong chu ingaito lou diu ahi. Ahin het diu chu ahile, eiho sung jenga jong ilungnop louna uva chu kinom lou teng ahi u. Eiho hi phung khat in jong thingnoi mi khat baicha khen a kiphudoh thei te chu hiuvin. Hitia hi a chu eiho hi isudam theiu, isutoh theiu thil dang ahi pon ahi. Phung sunga phung upa hon thil hina banga hi le gao neite ahiuvin. Chu hi hoilai ipi tia imo ta ahung toukhom uva, ju bel a, ju ana kiban khom jiuva ahihah le thu le la ho ana sei khom jiuva le chun isa ting u chu hung che hoi kit jia, hiche a kona chu kihetthemna um ji ahin. Eiho sudam thei hi thil dang aum pon ahi. Eiho phunggui changgui a phatah a ihung kikhut uva hita chu um jing hiuvin. Isa ting u hi eiho dinga ikan khom jing u chule chemna sem jing chu ahin ahi. Tu jenga jong ilah diu ahi a le hin, thingnoi ho jong, phat sil le shore extension dinga Government of India hin, Manipur government hin, KNO UPF hin, isei a le chun li ahi tauvin, party li, amin a chu thum iti vang uva chu. Hiche chun sui chu ikai jiu hin, lha gup ma dinga extend ibol jiu hin. Hin extend ibol jiu a jong chun, lamkai ho jong chu lungkham mong mong ding ahi. Ajeh chu, anga khop sehna anga uva jong le, lha gup mai phat, ahung kit na le, sei political talk jong um chom lou hi la chu, hita chu kivo chon chon hin. Naga hon jong keiya sei khu ahile chun, Indian government in kapao mui uva thi khu angau ahitai ati ahi. SS Khaplang in jong ipi ana bol em tile, ama jeh a, aman Naga ten chamlhat imu thei u ahi ti ahin. Hiche a chu mi tampin ahinkho ana phal ahin. Ahin chomkhat NSCN-IM ho doulel jeh in amaho jong ceasefire Indian government toh ana nei uvin ahi. Ahivangin, hiche abul langa ana doi chu ipi a, leh langa chu ipi um tam? Indian government in alam lou hel a lhep ma ateh thi ding ahile, hiche galkap lou hel a kicholpehna thi ding chu agel in ahile, ama jong khonung ding gel in ahile, achesa asepai ho hinkho, chule anam mipi ten akineppi nau chu aven ahile, chule Indian government in amaho teh thi bep manga pa chu aven ahile, ama nom hih in, ateh thi kon ahi jeng vang chun ahung doh in, Purao long langa ambush ho abol paipai in, ceasefire abrogate abol in, hiche ho chu ana tong in ahi. Tunia Kuki land iti jeh uva eiho jong lung ijat bang khat ini chan u ta, chule eiho le eiho sunga jong hiche party salvai theina dinga ijat bang khat hung kithao ahi tabang. Ahijongle Kuki land kiti chu amin a organization chu meithal ilelhah uva jongle isopiu, imelma lui teu hin, tua imelma te ho hin, ani nia thal adop dop nalai jeh uva chu kikoi thei lou chu hin, ipi hung soh dam mo ta chu ini dop dop u hin. Ahijongle chun Kuki land kiti chu adal ji jong umlou ahitan. Chu dal mala la chu adal ho joh chu Indian government in suhdal toudal lhah ahin. Ahin tu chunga hin mipi kisan in jong meithal idom doh thei, idom thei tauvin, chule thingnoi in jong nomtah in meithal adom thei tan. Chule kikuku ngailou hel in, phai sunga aching thei jouse icheng uvin, kikuku ngailou hel in, Meitei ten ahin deldoh uvin, tua hi igam u hi chenna thei kisoh hih uva le, eiho mama iboi diu ahi. Tilin election kon phat le, thinglhang langa vote capture ahi a le, thingnoi hon verdict ahin lha jiu a le, thu ngailou lou chu phai a Meitei te koma iga kisel uvin, thingnoi ho a kona huhdoh ding deina in, hiti chun election lai le ijam jiuvin ahi. Ahivangin tua hi, hiche jam chu umlou ding ahitai. Hiche igam u hi eihon, hiche tobang dei umlou tah a thil asona lou dinga chu Pathen henga hatah uva ikitao diu ahi. Chule Manipur government noiya i um lai uva thil ho chu hiche tobang nga chu i ngaito uva le chun alunga i lung neo diu ahin. Manipur government noiya i um lai uva chun ahile, cabinet ho ahile, MLA ho chu ham ham a chu neh le chah ding kimu jou ham ham dan a chu um ahi. Hiche Rajiv Gandhi in ana sei banga chu, mi vaicha genthei dinga 10 akithotna le, ana ana in makhai alhung e ti te chu in. Ahin eiho a chu 10 hung kithot lah a chu siki ham khat hung lhung ji chu ahibou. Ane chu ba neicha ahung kilhah jiu a le chun, chuchu ahin. Tekah nan khu khat a dinga hi, water sehna hi, a bill hung he a le hin, a program hung dungjuiya project nga hi 40 lakhs ho ahin. Chu chu government in ahin toh ding phat le hin, iten toh am tile, hiche a khosung mi in 4 lakhs man tobang na ahin tohdoh phat le chun, natoh chu kichai a kisei lele ji ahin. Hiche chu hilai matha am tile, project officer ho ahin, ahijongle hiche masanga ho chu hi kit uvin, chule SDO ho hita chu ahin nehson, ahin nehson uva le, khosunga na kitohna pen ho chun na phatah a toh uva le, material cost uva thil ha suhmang uva le, ani khothao cha hung lengdoh ji lou ahin. Hiche kasei lona chu hi a le hin, mo lung neo pou hitin, hiche eiho le eiho hung kivaipoh phat u le chun, ichateu jong chu school phatea kai jou diu ahi. Tua Mizoram langa jam hon nomtah a tuition fee pelou hel ahile, study material ho aboi lou hel a school kai thei u hin, amahon rent man ahile, aneh man pa ho kipohdoh u hin. Hiche eiho gam hi, gam hoi hi, neh le chah jong apoh in, Mizoram ho tobang chu ahipoh in ahi. Hiche eiho concern mong mong hung hi phat le chun, ipi soh ding ham tile, tua tuition fee chapang khat na hi 30,000, 40,000 kum khat na chi hi. Neh le chah ichoh kit na le chun 30,000 jong kisumang jou lou hin, neh le chah choh na. Hiche chu school chapang ho, ahile simlai ho, chate lekha sim jeh a ichan gei bang khat na hi sum hol uva, teh lou a, hinkho iman uva, chule minu mipa mai vet na jong le hin, mol duh duh jeng hi, ajeh chu lha lhinset na le hin, amaho tuition fee a boi ji hin. Hiche eihon igam sunga ibol u, commercialization of education kiti. Lekha chu sim ding ahi nai, ahijongle sum lut ding ahi nai, ahijongle alut lou a government in itobang program asem thei a, hichea kona chu itobang a chapang kisemdoh thei em ti chu um thotho ahin. Hiche chu eiho concern hi phat uva le chun, eiho government in eiho kho le eiho insung mama in toh phat le chun, minu mipa te gentheina, sum le pai a lungging launa, lamkai a kapan hi ahile, MDC a kapan hi ahile, incheng jou ponge tina chu umdoh ding ahitai. Mi pha khat ikilhendoh uva, chule mi kitah khat hung hi a le chun, kitah kit hih jeng jong le chun, agam chena dol a chu eiho sung mama dan kisem a, eiho sung neh ding mama kisem ahitai a chu. Tua igenthei tobang uva chu, tua igenthei tobang uva hi, genthei ding chu ihi tapouve ti chu ikinep diu ahi. Chule department tampi jong um e, tampi in sem be kit ding nalai bou in ahi. Gam leiset ga soh talou, ahile lou chul soh gam ta, jalei bol jeh uva, hiche tobang ho jong chu, sil vah na thei ham, kelcha vah na thei ham, bong vah na thei ham, hiche jong chu in bol diu nalai ahi. Tilin NGO hon, Jiribam langa mot phung hoppi uvin, atusah uvin ahile, mot chu kum thum asin uvin, ahung ga phat in, ipi ti ham tile, tila cheng thum a joh u chu, mot hung nen behseh phat chun, phang khat a cheng khat khat ani joh uvin ahi. Hichu keiho class 10 kasim lai u hin, Meitei news hon, Jiri Luphoi hung lu re tin ani so uvin ahi. Tua sei ding ahi, Karnataka gam a chun, thinglhang mi, lou bol mi ho hung kiphin uvin. Tiller ho khun, tractor kongkai ho khun, khamen ho ahin pouvin, secretariat mai ho a chun abung lhauvin, uithe thun lhauvin ahi. Hichu ipi ti ham tile, hiche South India kei um pet na chun khamen ho chu, tomato ho chu cheng li makhai ham khat ahin. Cheng li makhai ani hin. Thinglhang mite kati leng kei a. Lou lho ho, hal ho government in phatah a apeh uva, ahin bol kit uva le chun, hiche tomato ho chu aga suh mama. Hiche tomato man chu kg khat na makhai ahile cheng khat makhai ho ahin pha nai le, chua chu lou bol ho jouse chu kiphin uva, hiche secretariat mai ho a chu hiche chu agabuh lhau hi. Amahon sei u chu ahile, na katoh lou kum uvin kahou jou uve. Lou in ga sep lou kum in sum katam choh jou uve, hiche ipi ti ham, kanop lou diu ahi tin ahi. Hiche a Karnataka government in bol chu ahile chun ipi bol ham tile, akiphin u chu ngahsah uvin, amahon jong tomato chu aman nemsah louvin, cheng li makhai khai chun abon in ala chai kei uvin. Hiche chu jahaz a European country langa dingin export abol tauvin ahi. Tun le man pa chu umlou in. Hiche chu ipi ham tile, government chu citizenship concern ahung hi phat na chu, hiche naha toh ahi toh a le ei dinga phachom ding hin. Tua eiho a Manipur a in pet uva hi, ha toh ahi toh uva le thil man hung bep tobang dan a um ji chu ahin. Tua eiho hung kipoh phat u le hin, lou bol ho jong chu mohseh a chatveina lou ding, atha chatveina lou ding, chule atoh ga chatveina lou ding a jong chu. Tua North East gam a anche lou hing ho Central India langa, mainland langa supply na business bol jong tampi pi um hin. Cold storage ho jong kisah thei u, chule apo ding gari ho jong itobang bang ngai em ti jong chu government khat nei phat u le ikibol mo jong chu ahipon ahi. Hiche mi jousen atoh thei tatoh toh a chu natohna kiti chu eiho mama in ikisem diu ahi. Chule aban kit na hausat thudol jong hi tulai a hin akam thah tantan jong aumin, amavang hi lah diu chu ahile, tu hi hiche sei phat chu ahi jep hih laiyin, neokhat le Kuki Land Assembly Hall a hung kisei thotho ding ahibou ahi, ngalel lou ding ahi. Ajeh chu hausat kiti hi khoi jouse a kibang poi. Chule agam pheng neokhat kichoh a hausat kibol loi jong chu um e, ahileh pu le pa khang a jubel, ahileh phungin alou thei lou a khoni sempi a hung khocheng jong chu um in ahi. Gam lentah toupha loi jong um in, neocha toupha loi jong um in ahi. Hausat kiti hi tu Manipur government noiya i um pet uva hi, Manipur government phatmona chungchon a eiho haosa jeng in jong, school ho hen lang, government a kona facility ho jong le, amaho pan dukan dan a abol jong chu tampi um in ahi. Totna kimu ji chu ahile, haosa na neh lou hi kitupchatna khuchaga pi hi, chapang ho polio lou khu ahi tiuvin ahi. Ahi chu tobang lou a chu um hin ahi jong le chi, neokhat le eiho maman in kisemtoh diu ahin. Haosa dinga jong pha, khuchaga dinga jong pha, hiche chu khat um ding ahin, hiche chu iholdoh diu ahi. Kei jong Mongpi anga hi Village Authority Secretary hi job card hung kipat til a pat a kapan ahin. Chule office channel jouse jong kahet chai kei ahin. Chuna chungchon a chu kahaosapu chu haosa dang sanga jong phajo ahin. Ahivanga ikinahna thei jong tampi um, isetna jong tampi um ji ahin. Chuche vetna le chun bol thei le bol mo le, pha le phalou le, achunga sum le pai a thanei na hen lang, gam thanei na jong le, abona ngol le ching le hitia hi popo diu kiti pa chu, thil hahsa hi dan pa chu, chuche chu hung soh ji ahin. Hiche chu eihon haosa kiti hi, amaho hi right anei u ahin. Hiche na chungchon a hin a responsibility ho hi akihet kit hih uva le chun boi ahin. Hiche hi eihon ivettoh chet uva chuche chu ibol diu ahin. Thangtom umdan chu ipi ti ham tile job card khang a chun haosa khuchaga na bulu jong tamtah um in, agaosep jong tampi um in. Chuche ivetna le chun che theilou mama ahin. Haosa kivaipoh phai te ho sese jong hi, haosa ho sese jong hi, kho lentah khat kisempeh u hen lang, abon uvin service kipe kit hen lang, job tha tobang khun 360 days sunga hin nikho tha hi amu soh kei ding kibolpeh hen lang, haosa khat amaho lah a phapen pa chu kitung hen lang. Hilai a chun amaho sese atumin kichensah jong le hung kiseise diu, hung jammang thotho diu ahi. Hiche hon tua hi chepi diu ahi, ahi a le hin. Custom dungjuiya thil ho chu thil chom ahi bou in ahi. Chule eihon Christian ten ijui pen u ahile Pakai Jesu kamcheng, min iti nabol le nadei em, nangin jong hiche tobang chun bol in ti tia chu. Hiche chu Christian hiuva applied in bol phat uva la, ikhosung jong khangtou ding, igamsung jong khangtou ding ahi. Tunia haosa suhmang ding sei ho hin, haosapu vetda ahipoi, ahijongle mi nung iphah lel jeh uva, ibang phat kilo le ti chu aseidoh theilou vang uva chu, khantou ding pa chu agel uva le, khantou sunoh pha chu tua hi kipoh system hi jeh a chu amahon asei ahin, hiche chu kivetdana jong chu ahipon. Haosa dinga jong pha, khuchaga dinga jong pha chu um thotho ahi bou in ahi. Thaneina phatah a mipi khut a napedoh a, tu geiya min jana neitah a bol chu England lengte ahin. Nepal lengten British te kana dou u ahile, amaho lunglhaina dinga dangka ka hijat jat kana toh uva, igam u hi amaho kana lahsah lou ahi ti ho ana sei uvin ahile, mipin iti donbut ham tile, nadon u kai chu, sum le pai chu mipin katoh u ahi bou e tin. Chule British te sat ding hen lang, amaho kithopi, amaho khel a gal sat ding, akon chu milham ho kai bou e tin. Achaina Nepal lengte jong vetset umtah in akailha uvin ahi. Tua thil kiti hi, von kiti jeng jong hi, phalbi von jong aumin, nisat lai von jong aumin, thil kiti hi lelhah phat jong um ji ahin. Tua haosa system a ina kipuhna uva, ana hoipen chu ipi ham tile, kho chaga, chuchu sappao a citizenship kiti tong khun kipumbah lou hi. Neokhat le kho ana semdoh thotho ding tina ahi bou ahi. Khosunga cheng ho chu anaopa teu ham, ahileh ipi ham, atu achau ham, neokhat le hung pudoh thei, dah pudoh thei, tite ahung hi phat le chun kho ana kisem kit diu tina chu ahi. Masang eiho Burma ihung lhun u, ahileh khula pat a ihung doh u chu 7th century AD toh 9th century AD vel a ding. Chea chu gam jouse chu ana ong ahi. Hiche laiya chu mihal khat ahung thalhin a, pasal hal khat ahung tam a le, khonung ding gelna a chu ipu ipa teu chun gam nga theisahna a chu kho chu ana sem sem jiu ahi. Hichea chu mi upa ho chu gam ana ngasah jiuvin, amaho mina chu hi le gao ana dal jiu ahi. Neo jon jong chu chu mo bol thei lou ahi. Ahinla mi upa iti sei dam, vang neilou ti dam, ahileh aijang ti dam, chu ho jong chu jat chom chom a vangsetna jong chu anei cheh uvin, amaho chun kho semdoh deh ji pon ahi. Kho semdoh thei, kho tungdoh thei kiti, haosa kiti jong hi Pathen thilpeh ahin. Hiche jong asuhmang dan jong thip ngai in. Chule anei dan jong thip ngai in. Isuhmang jongle thip ngai in. Ichepi be ding ngai jongle thip ngai in. Ajeh chu koimacha kho jouse thusim hi kibang lou ahi. Chuchu ihet diu ahi. Chule chuchu eihon gam ihin nei phat u, gam chu neisa hi, atuma kivaihom phat uva le chun, hiche khoa chu itobang development iti bol dem, hiche gam leiset chu iti eiho government chun hiche laiya chu sil ava nom am, ahileh itobang natoh abol nom am, ahileh anoi langa ipi ipi ladoh thei um am, natural resource explore iti bol dem, iti jah dem ti ho chu ahung hi phat le chun, hiche chu eihon chemlou hela thaneina chu ipeh doh diu. Gam chungchanga mopohna chu ipeh diu. Ipeh diu khat hung um ding ahi. Tunia eihon haosa right pa ahileh haosa power pa ipeh doh thei lou nau hi thil dang jeh ahipon ahi. Indian government jong pedoh thei pouvin, Manipur government jong pedoh thei pouvin. Ajeh chu amaho chu eiho ahilou jeh a chu, chu chu kipedoh thei lou ahi. Eiho a kona kivaihomna dihtah ahung phat le chun, mi upan haosa pun gam akho chaga dinga ani nga nga, ajat le nam dinga ani nga nga chu, ajat le nam a dinga lamkai pa ahileh, jat le nam a dinga assembly hung um ni le chun, chu chu voluntarily a ahin pedoh diu, ahin phaldoh diu ahi bou ahi. Hiche teng le chun amaho jong compensation ipeh diu ham, ahileh amahon, kapu kapa khanga patna tuni geiya gam kana ngau, tunin eiho government um tan, katoh ban, kanga ban, nahon nanga diu ahitai, tia amaho kipah tan peh diu ham. Hiche chu athu nan poh ding ahi bou in. Talk show ho, ahileh ipi ipi ho a, haosa jong mo dem dem pou hitin. Amahon hetlou vang uva chu, ipi doi a power hi Pathen in asipsah u ham ti khu ihet them u ngai in ahi. Chule freedom of speech and expression kiti hi eiho a hi dolkal mama khat hin, thingnoi hon dictation in ha bol val jeh uva hi, koiman jong alunggel seidoh thei lou a, chule achonse pan jong kachonset hi melse, melse lou ham ti jong kihet lou hel a hi. Sot tah in um den uva le, mi pha tabang pha, pha jou talou. Ahileh hoi nang kang deh duh a, mo lunga lungneo chu hiuvin ahi. Tunin social activist ho jong jat le nam a dinga thusei ho sese jong hangsan tah a isei diu hi. Galkap hon jat le nam a dinga thingap cha galkap banga khu, jat le nam a dinga puhnat nei a thusei hon jong thi ding kicha lou hela thusei hih uva le igamsung hi kikhel thei lou ding ahi. Kei jeng jong hi konkhat in donlou lou chan khat ahin sei jong um ji nan. Thingnoi mi min tabang, thingnoi chu la hiu, hiche tabang a chu hin bol jong chu um in. Ahivang ken chu chu don jong kadonbut lou ding ahi. Ajeh chu keiyin na katoh pa hi amaho ding jong ahin, chule atu chate ding uva jong katoh a kabol a kasei ahi bou ahi. Kei jong nikhat le hung teh a ahile le hung thi thotho ding keiyin. Kadam peh na hi jat le nam in angaichat hi ta, kin thil kamu ho hi, hiche kei dinga ka Pathen natoh ahi ta kasei a kabol jing ahi bou ahi. Chule Pathen thusei ho, Pathen lhacha ho jong igamsung uva muthim tampi ana um pa hi ahile hin, Pu Reverend Khaijakham in ana sei ji banga chun, Stephen chun asei te, asei te, asem te, asem te ana hile, songtum akinga doh a, hiche a chu martyr chang ahi tin. Eiho igamsung uva hi thutah sei ngam, Nathan Themgao in David lengpa pho tabanga pho ngam, houlhacha ilah uva umlou jeh a jong hi, thingnoi hon jong asopi thao hen lang, thutan lou hela mi thao hen lang, alam lou a mi suhgenthei u jongle, hiche tabang pho ngam ding jong chu, naval tai ti ngam ding jong chu ilah uva ana umlou jeh ahi, amaho jong halkhat mi toh kibang lou leu a lungthim agel u hin, ana put kha u hin, ahijongle amaho lhunna ding jong chu vangam hin, eiho lhunna ding jong chu vangam hin, Pathen lungto hih uva le amaho jong chu van damun lut ding hin, eiho jong chu damun ilut diu ahi bou ahi. Ilhunna diu chu thakhat khat hi thotho hi. Mihem in leiset chunga hin meithal kichai jongle kichat ding hi thil khat um hi. Koima chu kichat ding chu ahipoi. Amavang pap kiti hi ikichat hih uva le hin, hiche chu leiset chunga hin lom lou, itu icha khang a dinga hamsetna, inu ipa dinga hamsetna, isopi dinga manthahna ho hung hi ding hin, alam lou behseh na, themmona neilou kiti ho, meichanga thu tan kiti pa hi bol lou ding hin. Ipu ipa teuvin custom nei uvin hi, tolthat ho jeng jong chu thanom lou hin, ajat jat na liusah u hin. Mi ji toh jong jong ho jeng jong chu jat dang hon atha vanga chu amahon aliu liusah uva, hitia chu abol thei chan a abol hin. Ajeh chu ipi ham tile, asopiu chu amahon achunga chu khut nalha nom lou u hi. Alou thei lou ho behseh vang chu lungthim jat chom chom a ana hedoh jong chu um jin ahi. Tunia Bible juite ahiuvin, Bible a jong ipi kisei em tile, Deuteronomy a chun, gamsunga chun thisan suthang hih uvin, thisan in gamsunga suboi e. Hiche suhthengna dinga chu mithatpa thisan mama chu ngaicha ahi tin ahi. Tumasanga kithatto, kimatto ibol ho jouse hi ngatau hitin, chule eiho le eiho kingaidam to hitin, thingnoi organization a pan jeh a ahile, chunga kona thupeh jeh ahile, kihetkhel jeh, insecurity jeh a isopi tamtah tah in ithat jong chu um diu ahi. Ahijongle tu chunga hi mo ngai a kingaidam diu ahi. Chule Kuki land idal soh kei tauve. Masanga chun thingnoi mihon adal uvin, eihon tax dong uvin, nop le da kibanga tax ipeh u ahin. Ahivangin tunin sum jong itoh uvin, eihon jong idal uvin, eihon jong sun le ikijot uvin, jan le ikijot uvin, ilhangsep uvin, ibon uva imopohna u chu kibang soh kei ahin. Thingnoi hon jong achang seh seh uva, kum hiti chan ahin sei uva, asei lhah lal u, alon hi ji umlou. Milham in jong hiche kimun te tang itahsan lou chu tu chunga hi eiho dinga phat kilem Pathen in ahin dodoh ahin, hiche hi eihon kingailutna a bou hiche gamtip chu ahihah le atuma kivaihomna chu ijot diu ahi. Chujongle eipao lah a tua kahin tho pao, hiche pao a jong kina pou hitin, apao koi lang jep hon jong gamtin sei jongle atam pen te chun lungpi kan diu ahin. Ajeh chu mi bel thei, mi tahsan thei, mi kineppi thei isoh teitei u ngai ahi. Alhom te chun iti ba lungpi kan ding ham. Nikho chu hung lhung thotho kit ding ahi. Akibol jouse hi democracy ahi. Atam lang lang dinga chu vangphatna chu chu ji ahin. Hiche chu isei le melse ahi. Ahijongle chun atam te hen lang alhom te hijongle, koi hijongle thakhat hiuvin ahi. Hiche eiho lah a mopo ding jong hi eiho le eihon ithipnau, ihatnau, ichihnau a thil ning idal pau chu imacha imu thei pouvin, tu chunga hi Pathen thilgon ahi ti pa hi Burma gamsunga thilsoh ho jong veu hitin, Bangladesh a thilsoh ho jong veu hitin, ichenna gam a thilsoh ho jong veu hitin, hiche Pathen natoh ahi a le hin, Pathen in mi jouse lungthim he, aman ahe in, eiho dinga phapen chu David lengpa akelngoi chinna a amu a na tohsah banga chu nikho khat le na tohsah ding ahin, ina mu gentheina sot in, ikidodoh diu joh hi ngalal umin, mi phapha ho chu eihon nikhat le ikilhendoh na thei diu ahi. Thingnoi ho hen lang, CSO ho hijeng le, hiche chu idei ingai u chu tong thei ding lamkai chu Pathen koma ikithum soh kei diu ahi. Ajeh chu ibonchakei uva lamkai chu ihi thei lou diu ahi. Hiche chu tuni nikho a isei nom u hintin, tunia lungneo jeh a jong Pathen seidep ding ahipoi. Melma lit jeh, ahilou le mi kithopi ngaichat jeh, mi lunghol jeh a jong sapkang ten ihetnau, i political identity u hi, Kuki kiti pen hi, idalhah lou hel diu, chule isei mathah lou hel diu, isei mathah lou hel diu, iluchang thol tholna a jong imlhai lou diu, hah le nom le Kuki chu ichuti popo diu ahi. Chule Zo kiti pen jong hi, tu tadi ahi. Min asei ding, eiho dinga chu asei phat chu hijep lou lai ahi. Kuki, Chin, chule Mizoram, chule koi koi hung kigop khom teng le chun, ibonchakei uva, ikin chun soh kei teng le chun, hiche ni le chun ikihou diu ahi. Zo kiti thuchang hi ipi ham, chule hiche a kona hi ipi toh thei uvem ti chu aban hung um nalai ding ahi bou ahi. Tu tadi ahi. Ithina u chu Kuki ahin, ipu ipa teu hiche mina hi chan le vou, ahilou le ipa tau chu hiche mina hi ikisem ahi tabou ahi. Hiche chu eihon ikisem hoi be be diu, idop sang diu, ilungneopi lou diu. Phatah a ihol uva, hiche ilunglitpi uva, hiche mangcha hi na itoh diu ahi. Pathen in ngai jouse lamkai hen lang, houbung lamkai hen lang, milham hen lang, nute hen lang, chate hijongle, sopi u le nao, ibonchauvin Pathen in phatthei iboh soh kei u hen, kakipah e, hichan hitante.